بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا رحمة للعالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azordi se 14em pwin dan nou sesion de lidantite enn mousalman. E nou'nn ariv lor pwin taqwa. Savedir enn mousalman, li bizin ena taqwa. Sak semenn dan khoutba, nou tann imam kan li fer introdiksion khoutba, kan imam li fer introdiksion khoutba, li lir trwa ayat Koran. Plito kat ayat Koran, me dan trwa plas. Savedir dan Soura An-Nisa, premie ayat, li lir Soura osi, Soura Ali Imran, e li lir Soura Ahzab. E mo panse ki bann frer, bann ser ki pe ekoute, ki li obligatwar ki apre nek miltipliye konbien khoutba ou'nn ekoute. Miltipliye, par exanp, si ou ena, nou pran lexanp enn dimoun ki ena 30 an, nou dir depi laz, nou pa koz kan li ti peti, kan li pa ti ankor vinn baligh, nou dir depi laz 15 an, li pe ekout khoutba, li fer 15 an khoutba, 15 an khoutba miltipliye par 52, 52 par 15 fer 520 plis 260, li fer 780 khoutba li'nn ekoute. Nek sey fer enn refleksion, mwa, eski nou pe progrese, eski kan nou pe trouv bann dimoun pa pe aprann dan masjid, savedir zot fini kone, zot deza kone, savedir li enn repetision, alor vomie li al fer enn lot travay, sipa li al reviz Koran, oubien li al pran enn lot leson, oubien li al asize get foutbol, ninport. Mo pe dir zot, 520 plis 260 fer 780 khoutba minimem. Nou dir inpe absan ladan, 700 khoutba, enn dimoun inn ekoute. Dan 700 khoutba, dan tou le 700 khoutba, sa imam ki'nn mont lor mimbar la, zeneralman, li'nn lir sa trwa ayat Koran la. E si nou pa konn sa, be li pa bon. Li pa bon. E si nou pa konn sa khoutba la, so introdiksion, ki pe dir dan bann parol la, pran depi الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ensuite, أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mo'nn lir khoutba la antie pou zot la. Mo pe dir enn dimoun ki ena 30 an, Mo pe koumans fer so kont apartir 15 an. Savedir 15 an khotba, fer 780 khotba, mo tir 80 ladan, mo tir 180 ladan, 600 khotba. 600 khotba, linn ekout sa. Pa kont maryaz, pa kont nika, pa kont kozri, pa kont muhadarat. Savedir 600 fwa enn mousalman ki ena 30 an, si linn koumans ekoute a laz de 15 an, 600 fwa linn ekout sa. E sahaba dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn zot sa introdiksion de khotba la, parey kouma ti pe ansegn zot Koran. Kifer? Par linportans de bann fraz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn swazir pou ena dan sa khotba la, so introdiksion, e sa bann ayat Koran ki ena dan sa introdiksion la. Dir mwa enn kou, bann frer, ale, rat, kouma nou pou evalie sa la? Nou anvi kone nou kominote pe fer progre, pe fer retar, nou pe gagn traka, konbien parlmanter mizilman pou ena dan parlman, nou pe gagn traka la? Sa traka la ki nou pe gagne? Me kelke zour ankor nou pe rant dan kabar. Mo pe dir kelke zour ankor nou pe rant dan kabar. E kan nou pou rant dan kabar, nou ena kestion, nou ena kestion laba dan kabar. Pa pou al isi repoz, hein? Tansion, nou krwar dan sa fraz isi repoz. Pena repoz. Pou ena repoz si li pas so lexame dan kabar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, hadith Uthman radiyallahu anhu, bann sahabi trouv Uthman radiyallahu anhu, ki kan li dibout divan kabar, li telman li plore ki so labarb mouye konpletman avek larm. Bann sahaba dir li, "Ya Uthman, kan koz jahannam ar twa, to pa plore sa kantite ki kan koz azab kabar ek kabar ar twa. Kifer sa rezon la?" Uthman radiyallahu anhu, li reponn, li dir, "Inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam yaqul," aw kama qal, mo finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innal qabra awwalu manazilil akhirah," ki an verite kabar, se premie letap dan axirat. Dan fason ki Allah travay, dan fason ki Allah travay, dan Koran ek dan Sunna, kan nou get lezevennman, kouma Allah travay, Allah pa fer tou zenes mor pou li fer bann dimoun pran konsians ki pena laz pou lamor. Allah pa fer koumsa. Allah pa fer tou madam ki travay dan enn, ekout bien ki mo pe dir la. Allah pa fer tou bann madam ki travay dan enn anvironnman polie, mix, li pa fer tou madam kit so misie ale, trayir so misie. Me li fer bann lexanp paret, to pou tande ki dan tel landrwa, tel plas, enn madam, li trayir so misie e li trayir so misie avek so koleg dan travay, oubien avek selwi ki al kit li travay, oubien selwi ki al sers li travay, oubien avek selwi ki al dezene dan lazourne dan bann mall ki ena aster la. Allah pa travay koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou bann evennman dan lavi de bann dimoun pou lamas zeneral pran refleksion. Azordi, seki pe pase dan Gaza, se enn refleksion ki Allah anvi fer kominote pran, se bann leson ki Allah anvi donn lakominote, e anmemtan, se bann sekre kase ki Allah anvi, se bann sekre ki Allah anvi fer lakominote konpran. Kouma kapav ki lepei zarab, zot anpes Iran atak Palestinn, selman kan Palestinn inn gagn latak pandan 200 zour, zot pa'nn kapav fer nanye. Me kan evennman la arive, se pou to fer refleksion. Pou ki kan enn dimoun vinn lor mimbar divan twa, li vinn defann sa bann rezim arab la, to rezet sa dimoun la e to rezet so koze. To pa defann. Azordi zour, dan landrwa ki Koran inn desann, dan landrwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn marse, dan landrwa ki 100 000 sahaba inn marse, lalkol inn legalize dan sistem komers, ena enn permi ki done pou vann lalkol avek bann kondision, biensir. Ena bann kondision ki inn mete. E Shaitan, so plan ajib, Shaitan. Kone ki Shaitan inn fer zot krwar, dan plas ki bann expat non-mizilman, zot amenn lalkol an kase, be vann lalkol la, noumem, zot pa bizin kas lalwa Larabi. Zot pa bizin kas lalwa di pei arab par inport lalkol ilegalman. Be ki nou fer? Nou ouver lavant lalkol la pou sa bann expat la, nou ouver li piblikman, lerla zot pa bizin kokin nou. Allahu Akbar. Talbis Iblis, ena enn liv Ibn Qayyim inn ekrir, rahmatullah alayh. Apel sa Talbis Iblis. Kouma apel sa liv la? Talbis Iblis. Allahu Akbar. Get Ibn Qayyim, kouma li nom sa tit sa liv la, Talbis Iblis. Kouma nou fer labs, kouma nou makiy lesoz pou nou sanz realite bann kiksoz. Mwa, konbien fwa mo'nn dir, mo'nn dir, mo'nn dir li ouvertman. Ou rant dan Emirates Airline, dan so twalet inn ekrir, ou pa gagn drwa fim sigaret dan sa avion la, mem dan so twalet, mem enn sigaret san fime, mem enn sigaret elektronik, dapre lalwa UAE, tel lartik, tel nimero. Pa'nn trouve? Zot pa'nn trouve? Si zot pa'nn trouve, prosenn fwa la kan zot vwayaze, zot trouve. Selman, dapre sa mem lalwa la, li legaliz lor sa mem avion la, lavant, le servis de lalkol. Ki ve dir sa? Kouma zot konpran sa, zot? Li parey kouma enn mousalman ki pe bwar lalkol la, sa issue la, kan lotorite li legaliz dan so sistem. Lalkol, li fer li vinn halal. E ena enn permi ki donn bann komersan ki vann sa lalkol la, kouma dan airport, oubien dan bann sertenn plas ki bann la inn deside, kone, zot makiy li. To pa vann partou, to pa vann lor sime, to vann li zis dan airport, e to vann li dan bann kartie diplomatik. Aster pou li vann dan kartie diplomatik, li bizin enn permi. Sa permi la, kisannla ki issue sa permi la, se li ki responsab pou mintenir halal ek haram dan so pei. Pe konpran ki mo pe dir la? Kisannla ki responsab pou mintenir Koran avek Sunna dan so pei? Se le gouvernman. Setadir le gouvernman, li responsab divan Allah konsernan halal ek haram dan so pei. Wi, non? Letan le komers dan sa kartie spesifik, lalwa ki, ek bann kondision ki zot mete pou vann lalkol, sa dimoun ki pou vann lalkol la, li bizin enn permi de vant de lalkol. Sa permi la, kisannla ki pe issue sa? Kisannla pou issue sa, dir mwa? Kisannla ki issue sa? Hein? Me le gouvernman, minister de komers, sa ve dir se li ki an sarz konsernan legalizasion de soz ek ilegalizasion de soz, sa ve dir halal avek haram, se li ki pe legaliz sa. Enn bann dimoun mont lor minbar, vinn fer nou krwar sa masala la, li parey kouma enn dimoun ki bwar lalkol. Eski enn dimoun ki bwar lalkol, li'nn legaliz lalkol? Non, zame li pa'nn legaliz lalkol, parski selwi ki bwar lalkol, li pa bizin al fer enn lalwa kot li sanz lalwa egzistan, kot haram pou komers lalkol, pou aste lalkol, pou sarye lalkol, pou prodwir lalkol, pou vann lalkol e pou asiz lor latab ki vann lalkol. Kot li parey? Li parey. Li parey kouma enn individi oubien enn lerwa ki bwar lalkol, answit lerwa ki li legaliz lavant de lalkol dan so sistem de komers. Hein, li parey. Allahu Akbar. Zot trouve? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Zot trouve, si nou pa aprann, problem. Mo pe dir, mo pe dir, semenn pase, mo'nn dir, mo'nn redir vandredi dan masjid. Dan masjid, mo ti dir semenn pase isi, mo'nn dir dan masjid vandredi, dan masjid Al-Mizan osi, parey. La, kan zot get agos, adrwat, mo ti fer zot get agos, adrwat, pa vre? Semenn dernie, pa ti fer zot get agos, adrwat? 60, 80% dimoun prezan, se bann dimoun ki fini gagn 50 an. E si nou fini gagn 60 an, nou pe viv lor bonis. Kone si nou fini gagn 60 an, nou pe viv bonis parski ummat sallallahu alayhi wa sallam, so la average age ki Allah inn mete, se 60 an. Se konbien? 60 an. Si nou fini gagn 60, se bann faver Allah pou nou kontign ranforsi nou bann bonn aksion dan kote drwat e pirifie nou bann move aksion e rapros avek Allah plis. Se bann bonis ki Allah pe donn nou kan nou fini gagn 60 an, parski laz average de nou kominote se 60 an. Alor, ou pou dir mwa, enn dimoun ki ena 30 an, li'nn ekout 700 khoutba. Enn dimoun ki ena 40 an, li'nn ekout, savedir 10 an miltipliye par 52, azout par 500. Si ena 35 an, azout par bann ane, 52 par 5. Zot pe konpran ki mo pe dir la, bann frer? Nou'nn ekout tou sa khoutba la, san diminie, mo dimann zot maf, san diminie okenn frer ki la, okenn ser ki la. san diminie. Se zis provokasion, refleksion. Mo pa kone khoutba introdiksion ki ve dir. Mo redir fam maaf, pardonn mwa. Mo pa pe oule atak okenn frer, okenn ser, mo pa anvi. Okontrer, mo pe provok enn refleksion. Eski li posib ki nou al kot Allah e lamor pros avek nou? E Allah subhanahu wa ta'ala, toulezour pe montre nou enn zenes 17 an inn mor, enn 18 an inn mor, enn 20 an inn mor, enn 22 an inn mor, enn tifi 17 an inn mor, zis pou to pran refleksion, kouma mo dir, ki to kapav mor ninport ki ler, e kan to kapav mor ninport ki ler, kouma to al prezant avek Allah? Komanse par kabar, kouma? Komanse par malaika ki vinn tir to rouh. Hein? Mo pa konpran nou sosiete kouma progrese. Mwa, personelman, mo res reflesi. Mo pa konpran enn dimoun, so profeser dir li, to gagn drwa zwe lekours, ale al zwe lekours, li al zwe lekours. Enn lot li, so djama dir li koumsa, to gagn drwa al fer gardien diskotek, bouncer, li al fer. Enn lot li, so amir inn dir li koumsa, korek, to gagn drwa, bann vander ladrog pe bizin tape pou mars ar zot, mars ar zot, pourvi twa to pa vande, selman to fer gardien. E mousalman aksepte. E li vinn defann. Parey kouma demann dwa avek enn lot apar Allah, mo pa trouv okenn nesesite e okenn rezon pou al diskit lor enn masla ki Koran inn fer qat'i. Qat'i ve dir 100% kler dan Koran, pa gagn drwa demann dwa avek enn lot apar Allah, dan okenn sitiasion. Demann dwa, mo ve dir. E dwa dan tou so form ki ena dan Koran, pa gagn drwa. E dan Koran, Allah inn met moushrik Makka, kan li dan gran difikilte, e kan li pe rod sekour, li pa'nn rod sekour avek so 360 idol, li'nn al rod sekour zis avek Allah. Answit, nou gagn dan lakominote, selwi ki vinn dan mo plas, kouma mo pe asize pe explike, oubien lor minbar, pou fer dimoun dir, to gagn drwa rod sekour avek enn lot apar Allah. Aster li pe rod amenn prev, Mousa alayhi salam, enn dimoun inn rod sekour ar li, oubien kan to loto anpann, kouma li pe konpar sa pou li zwe avek lintelizans de lakominote? Kan to loto anpann, to kriy enn dimoun, to vinn ed twa, li pe rod konpar sa avek enn selwi ki pe rod sekour avek enn dimoun makbour ki dan kabar. Sa dimoun ki dan kabar la pe bizin nou dwa kan nou al vizit li dan kabaristan. Mo'nn donn zot plizier sitiasion ki lakominote aksepte, e nou rant dan deba, e nou lager, e nou reponn, sakenn pe reponn. Demann dwa avek enn lot apar Allah, zwe lekours, pe bizin al dimann, pe bizin atann ki mo savan vini, li legaliz sa pou mwa. E bann ki pe defann bann pei arab, ki kan pei arab inn fini kler zot nifaq, zot lipokrizi inn fini kler dan lezevennman de Gaza, nou ankor pe defann sa. Me Allah pini twa. Ekout bien. Allah pini twa par sel to leker e to kontigne defann sa bann rezim ki Allah inn montre twa kler kouma bannla inn reazir pou defann Izrael kont latak de Iran, selman li pa'nn reazir pou latak kont Palestinn, li pa'nn reazir. E zot kone, si Palestinn tonbe, sa bann frer la tonbe, par deryer boukou pei pou tonbe. E zot kone osi, zot osi kone ki Netanyahu pe lager proxy pou tir moudjahidin dan lezanvironnman. Ekout sa fraz la bien. Bannla konn bien, se Netanyahu ki pe lager proxy pou bann pei arab pou anlev sa ki apel moudjahidin dan sa rezion la. Bizin pena moudjahidin. Lerla nou fer seki nou anvi. Pa pe konpran? Zot kone la, kan zot trouv bann pei arab inn koumans zwenn sa, Turki pe koumans bouze la. Mo trouv Turki pe bouze. Turki inn anonse le 9 avril 2024, 50 lartik dan so exporting list. Allahu Akbar. Aina uquluna? Kot nou lespri ete? Ekout sa fraz la. Apartir le 9, mo pe donn zot nouvel la, hein. Apartir le 9 avril 2024, le gouvernman Turki, so minister komers, inn retir lor lalis exportasion materio, lalis exportasion ver Turki, li'nn tir 54 lartik ladan. Savedir, kan sa mesaz la ti sorti, ki tomem premie pei ki export legim ver Izrael, dan moman ki Izrael inn met anbargo e nou bann frer, bann ser pe mor lafin, Latirki se pei ki nimero 1 dan exportasion legim ver Izrael. Pandan lager, mo pe dir. Alor, premie kou, kan sa inn sorti deor, li'nn defann. Li dir, "Non, non, non, nou pa'nn vann zarm ar li. Nou pa'nn vann lapoud de fe, nou pa'nn vann ar li." Ki to ti vande alor? To ti vann enn bann lartik. Ala li vini le 9 avril, li vinn rekonet divan lamas mizilmann ki mo'nn tir 54 lartik lor soz. E aster la, li fer enn konferans, li apel dimoun. Kifer li pe fer konferans? Parski sa proze de eliminn moudjahidin dan Palestinn, pa'nn reisi. Kan pa'nn reisi aster, zot tou koumans fer reynion aster. Me ki lot step aster, ki nou pou fer? Zot pa pe konpran. Enn konferans dan Riyad, enn konferans dan Lezip, enn konferans dan Latirki, sa bann pei la, la, ki fer aster bizin fer konferans. 200 zour to pa'nn fer konferans. 200 zour to pa'nn tom dakor lor rezolision. 200 zour to pa'nn resi vot enn rezolision pou dir oblize aret lager. E kan Sid Afrik inn pran le leadership, inn al met kes dan ICC, International Crime Court, kan Sid Afrik inn fer sa, azordi, apre 222 zour, Latirki dir li pou siport Sid Afrik, azordi. Li fek anonse zordi la. Ki lemond sa? Ki lemond nou pe viv? Alor, enn kote, al demann dwa avek enn lot apart Allah. Enn dimoun poz enn profeser kestion, enn gran alim dan Moris, poz li kestion, nou gagn drwa demann dwa avek enn lot apart Allah, avek leprofet? Li dir, wi, kan nou demande, nou pe dir profet demann pou nou. Li reponn, savedir li acknowledge. Li acknowledge seki dan Koran, 50, 60 ayat inn dir, pa gagn drwa demann dwa avek enn lot apart Allah. Li acknowledge sa an piblik. E dimoun ankor pe rod fer deba. E lot la la pe fer bouncer pou diskotek, lot la la pe zwe lekours, baze lor repons ki li gagn avek so sef. E lot la la pe fer taper pou droge. Lakominote pe roul koumsa. E seki drol, kan zot vinn lor mimbar, koumadir Shaitan inn met thawb ek labarb pou vinn koz din. Iblis. Samem ki apel Talbis Iblis dan liv Ibn Qayyim rahmatullahi alayh. E lot kote laba internasional, e dan Moris, dan nou ti Moris koumsa, ki to pe siporte, ki to pe defann? To pe defann inn fer haram vinn halal, to pe defann sa lipokrizi ki Allah inn met sa an piblik la, to pe defann sa, ki fer akoz to lapey, enn tigit lapey, to gagn per to rizk, to vinn lor mimbar, to dir dimoun pa pran lintere, lintere haram, ki fer to pe gagn traka, selman twa to kontigne defann haram akoz to lapey selman twa. Mo pa konpran sa. E lamas mizilman asize pe ekoute. E li kapav lager ek so frer tou akoz sa kalite explikasion la. Dan plizier lexanp ki mo'nn donn zot la, la. E mousalman la, li pa, parski zenes la pa kone. Kifer li pa kone? Parski li pa aprann. E kan li aprann osi, li aprann sa ki pa bon. Li aprann enn aprann, li pa kapav vinn poz kestion profeser, be ou pe dir nou gagn drwa fer bouncer diskotek la? Hein? Bann moudjahidin model 2024 sa? Hein? An bon? Mo donn zot enn lot nouvel. Zot kone ki agreement pe tonbe la? Letan pe fer sa, letan, zot kone sa proze. Ekout bien sa fraz la. Sa la premie fwa mo pe dir sa dan Masjid Nour Islam azordi. Sa proze eliminasion lexistans de moudjahidin dan pei Golf ek pei Arab, sa proze la inn siporte par tou pei sa, parski bann la pa oule moudjahidin. Parey kouma dan Lasiri, kan bann moudjahidin ti pe al ver enn viktwar ekrazant pou tir Bashar Assad, bann pei Arab inn al santi, tansion leta Bashar sote, nou sot ansam avek li, alor ki zot inn fer? Zot inn fer koripsion parmi bann moudjahidin, par met lager ant zot, donn larzan enn parti de bann moudjahidin, enn parti pa gagn larzan, e seki mo pe dir la, Sheikh Arour, le Syrien, inn vinn an piblik, li'nn dir seki pe arive, bann pei Arab pe donn larzan enn parti bann gerye, enn parti pa gagne, sa pe kre fitna ant zot. Li ti rod kre enn Baytoul Mal prinsipal, kot tou larzan ki vini pou bann moudjahidin rant ladan, lerla distribie li egalman. E sa kiksoz la, finalman, azordi, OIC, Arab so Jamaat, inn rekonet Bashar Assad ankor enn kou. Fini rekonet Bashar Assad. Ki kalite traizon sa? Mo pa gagn ase letan pou mo al tir fatwa depi dan Larabi oubien dan Lezip, kot ti dir bizin lager avek le Syrian Liberal Army kont Bashar, parski Bashar Nusayri, so akida shirk, e Bashar pa mousalman, e Bashar dapre akida de bann Ahlus Sunnah, li enn kafir. Sa ki mo pe dir la, pa mwa ki dir sa. Sa bann savan de sa bann pei Arab la inn dir sa. Selman kan zot inn trouv ki bann moudjahidin pe vinn an fors, e Bashar pou sote, ki zot inn fer? Zot inn siport Bashar pou fer fayir bann moudjahidin. E finalman, zot rekonet Bashar ankor. Dan Jamia Arabiya, Arabic Union League, inn rekonet Bashar Assad ankor. E Bashar ti gagn sipor Iran, sipor Hizbullah iranien. Bann dimoun pa kone mem. Hizbullah libane avek gouvernman Iran, avek nou ortodox Poutine, papa. Ortodox Poutine. Dimoun pa kone ki vedir ortodox Poutine, li pe krwar Poutine enn muwahid. Sa trwa la, inn parti avek Bashar pou fer isqat viktwar de bann moudjahidin, pou eliminn bann moudjahidin dan Lasiri. Lerla mem ki ou'nn trouv lager ant bann moudjahidin inn vinn grav, e azordi inn perdi Lasiri, e Lasiri avek so Bashar Assad inn rerant dan OIL, dan Organizasion Arabik, sipa ki lig, sipa kouma apel sa, bann la inn repran Bashar Assad. Trouve? Me si ou analiz avek limier di Koran, mutajarrid, lwin de linflians de mo jamaat, lwin de linflians de mo pei, lwin de linflians de mo profeser, la mo trouv enn lager lor Facebook, savedir al dimann dwa kot kabar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me konbien tan nou pou fini avek sa? Sa zafer kabar, kabar, tou zafer kabar mem. Tou nou explikasion tourn otour kabar, mont kabar, gagn drwa mont kabar, batiman lor kabar, pa gagn drwa mont lor kabar, demann dwa avek kabar, pa demann dwa avek kabar, demann dwa kot kabar. Toultan nou ale, koumadir, nou din tourn otour kabar nou. Mo dimann mwa sa, ena enn pret dan Lamerik, mo fek lir sa zordi, li'nn apel tou so bann swiver pou li kraz bann idol ki ena dan legliz kretien. E ler li fini kraz so idol, lerla nou ansegn li, to bizin mont darga lor bann pie zot kabar. Sa bay la, kouma li pou get sa, hein? Enn pret paster amerikin. Li'nn apel so bann ferver, so bann fervan, so bann swiver dan so legliz. Dan legliz, li'nn explik zot bien, se lidolatri kan ena foto de Isa oubien Mariam, dan legliz mem, li'nn kraz li tou. Lerla sa din ki pe ansegne isi la la, li pou al bizin mont enn kabar lor bann pie zot kabar. Me sa bay la, kouma li pou aksepte sa? Kouma, ki zafer, ki din to pe dir li sorti, ki din to pe dir li rantre? Tir li kot stati de Mariam ek Isa alayhi salam, met li devan kabar de Pir Jahangir Shah avek Jahur Shah avek Jamal Shah. Sa din la. Sa din la ki nou pe koze la. Answit, trap ninport ki prev ki gagne, ninport ki laliann ki gagne, kan pe nwaye, nek trape, nek met an piblik. Me li sifi ki lamas mizilman li konpran. Lamas mizilman pa kapav pa pe konpran zwe lekours haram, mem si Ashraf Janu dir zwe lekours halal. Lamas mizilman pa kapav konpran enn misie ek enn madam pa gagn drwa res an sekre, trwaziem se shaitan, mem sa dimoun la li enn alim. Lamas mizilman pa kapav pa konpran bwar lalkol haram, sarye lalkol haram, vann lalkol haram, prodwir lalkol haram, distribie lalkol haram e asiz lor enn latab ki pe bwar lalkol osi haram. To pa kapav pa ankor konpran sa, to'nn ekout 700 khoutba a monte. Mousalman pa kapav konpran ki bann pei arab se bann poupet ki Sykes-Picot, kan inn separ bann later mizilman, inn met bann poupet, sa bann poupet la pa pou kapav lager kont Lamerik, ni kont Izrael. Zot pa pou kapav. Pa pe konpran sa? Eleksion dan Palestinn, Hamas gagne, bann la pa dakor avek viktwar la, tir li met Abbas. Eleksion dan Lezip, Morsi gagne, nou pa dakor avek Morsi, tir Morsi. Savedir, nou pe viv dan lemond fou. Zot mem, zot met enn sistem eleksion, e zot mem, kan zot pa dakor avek lekip ki'nn gagne, zot kraz to sistem, zot fer fer koudeta, e zot rekonet sa lotorite ki'nn fer koudeta la. Answit, ena bann savan pou vinn dir, ki ete, li pou dir al-mutaghallib. Savedir, si enn kikenn inn pran pouvwar, li'nn fer enn koudeta, li'nn pran pouvwar, si li vinn an pouvwar, nou bizin rekonet sa pouvwar la. Sannla ki zot dir sa. Ena bann savan osi ki partisip dan rekonet sa lafors la. An, lev kont enn lotorite avek parol pa gagn drwa. Explik mwa sa enn kou. Lev ek enn lotorite avek lavwa pa gagn drwa. Selman si mo'nn lev ek lotorite la, mo'nn port viktwar lor li e mwa mo'nn vinn lotorite, to bizin ekout mwa lerla. E mizilman, li pe krwar so din sa, li bon, nou so din sa. So din, إن الله حرم على نفسه الظلم فلا تظالموا. Allah inn fer haram pou fer zouloum. Alor, napa fer zouloum enn lor lot. Answit, Rasoul sallam, limem, li pou vinn dir zot koumsa, si pran to larzan, li bat twa, pran to larzan, donn li to larzan, e gagn bate, pa dir nanye. Hein? Hadis la inn dir sa vremem. Vremem sa hadis la, bann oulama inn explik sa koumsa. Non. Boukou oulama inn dir hadis la, premie zafer, li feb. Bon, zot kapav enn bay, nek dir mwa, be Bhaijan la, kifer, ki ou pe explik nou zordi la? Mo pe explik zot, dan labsans de la konesans, ziska ki nivo lakominote mizilmann tonbe, ziska kan so profeser dir li haram, so amir dir li haram, so maulana dir li haram, so pei dir li haram, li aksepte tou. Haram, halal, halal, haram, li aksepte tou, li marse. E lor la, lamas mizilmann ekoute sa. Akoz sa ki mo pe explik sa la. Parski mo size se taqwa. La taqwa ki ete, se fer faraz kit haram. E se pou sa ki mo provok enn refleksion azordi, dan nou explikasion nimero 14, mo pe explik pwin nimero 14 dan mo notes, pwin nimero 14, ki kouma li posib ki nou ekout tou sa khoutba la e nou pa kone imam la ki pe dir dan sa introdiksion khoutba la. Akoz sa, mo'nn koumans explik tou sa la. Mo pe montre zot konbien kiksoz nou pa kone. E kouma dimoun pe asize, pe ekoute. Enn YouTube paret. Enn gran alim, li enn pli gran alim an se moman dan sertin jamaat, pli gran dan lemond, li enn nimero enn. Li pe fer kabar manze, manze, li pe met manze lor kabar, li pe fer manze. Me twa, mousalman, eski sa tigit lespri la, to pe ena dan to latet kan to trouv sa, to fini kone sa se perdision, pa kapav pran din avek sa dimoun la? Hein? Enn lot vini, li enn fami profet li. Li roule ant Lezip avek Dubai, pa bizin dir so nom. Li, li pe fer dimoun krwar ki ena bann mousalman pa dakor ar profet, enn ta kiksoz. Zot pa dakor. Zot pa kontan profet, zot ena, kouma dir, enn rankinn anver profet. Me kan enn sef relizie, li fer so bann swiver krwar enn kiksoz parey, li pa sifi pou sa swiver la konpran ki sa sef relizie ki mo pe ekout la, mem li sorti dan fami profet, li enn manter. To pa ankor konpran. Bann swiver, kan zot savan pe dir zot dimann dwa, al kot kabar pou dimann dwa. Li pa sifi. Twa avek to lintelizans, si mo ti enn kretien, mo'nn rant dan lislam, mo'nn kit lidolatri dan kretien, kan mo'nn rant dan lislam, bann la pe redir mwa al kot dimoun mor pou al dimann dwa. Li pa sifi pou konpran. Ki to bizin? Bizin fer deba. Amenn dimoun fer deba pou fer mousalman konpran. Me si to lir to Koran, to pou trouve 50 plas Allah inn defann twa demann dwa avek enn lot apart Allah. E Allah dir, "وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير." Koran ti pou dir twa, si enn lemal tous twa, personn pa kapav anlev sa lemal la avek twa, exsepte Allah. E si Allah desid pou donn twa enn dibien, personn pa kapav anpes twa. Alor, mo frer ek mo ser, ki arive? Eski tou sa la pa sifi pou bann mousalman konpran kot nou ete, ki pozision nou pe pran dan din? Nou pa pe konpran? Les seki pa pe fer namaz la, li. Les seki li, li dan zina. Les seki lot li, li pe zwe lekours. Les seki lot li, tifi la pe sorti an piblik san okenn kouvertir ki Allah ek so Rasoul inn fer obligatwar. Tou sa kiksoz la pe pase dan nou sosiete. Pa koz ladrog. Ena inn vinn miliarder avek ladrog dan nou kominote, les lezot kominote. Selman li ena pouvwar larzan. Ek pouvwar larzan fer li aste seki li anvi, vann seki li anvi. E li ena sipor avek bann gran pozision. Sinon, kouma li kapav posib sa? Kouma li kapav posib ki enn, mo pe dir dan nou kominote la. E seki pli grav ankor aster, ek sa bann larzan la, zot siport masjid. Ek larzan ki disan. Sa bann larzan ki'nn gagne avek ladrog la, se larzan lor ledo to frer mousalman ki'nn mor. Answit, ti mama tann dir dan stasion, enn boug inn mor. La, nou ena enn zenn frer inn mor dan prizon. Me met video an piblik, nou gete ki'nn arive. Vreman overdose sa, ou sa ki'nn arive sa? Sa bann temwin ki'nn mor dan bann sertenn kes polisier, kriminel, kan zot mor zot, me kamera pa travay? Kamera pa travay kan dimoun pe pran ladrog, pe marse, pe vini, kamera pa travay. Kamera travay zis pou bann bann fot trafik. Zis pou sa ki kamera travay. Kamera travay kan to'nn kraz, si to al kraz enn bar lalkol, kamera travay pou dir kisannla inn kraz sa bar la. Selman sa kamera la, li pa travay pou dir kisannla pe vann ladrog, li pa travay li. Sa zour la, li off. Mo pa ankor bliye Rivière des Anguilles. Ena 200 dimoun inn rant dan lakaz enn mousalman. E zot inn kraz so bann vid. E zot inn fer dega, pena okenn kamera, pa'nn ariv nanye ziska zordi. Mo pa'nn bliye sa, dan sime masjid dan Rivière des Anguilles. Pena okenn kamera. E anmemtan, ti ena, dapre temwagnaz de sa bann frer la, lapolis ti pe anpes, inn fer enn serk, bann SMF, pou anpes dimoun vinn rant dan sa kartie la, savedir bann la gagn zot liberte pou fer seki zot ena pou fer. Sa, se pa mwa ki'nn dir sa, se dimoun ki'nn sibir ki'nn dir sa. Kan ti pe al lopital, zot inn trouv sa. Mazine, 100 dimoun inn rant dan lakaz enn mousalman, inn kraz so vid. E pli tar, inn al kone inn mal kraze, pa pou li sa, pa li ki antor. Nou pa'nn tann nanye ki'nn arive ziska zordi. Kamera pa travay mem. Alor, mousalman, twa, mousalman, twa, mo pa kone ki to pe rode avek le 1er me, mo pa konpran ki to al serse avek parti. Bann frer dir koumsa, nou bizin asize, reflesi pou dir eski mousalman bizin vote, pa bizin vote. Me mousalman pa bizin to fatwa pou li vote. Mousalman deza afilie avek bann parti politik, li. Ki lopozision avek gouvernman, bann mousalman deza sakenn ena so parti, e bann masjid osi fini pran bann pozision. Boukou masjid ena so bann pozision politik ki li fini pran, li atase li, ki bizin ou fatwa pou li al vote? Li bizin ou fatwa pou li al vote? Non. Pa bizin, mousalman pa bizin ou fatwa pou li al vote, li. Zame. Li deza afilie, li. Akoz enn permi taxi. Akoz enn pozision pou so garson gagn travay. Alor, mo pe poz enn kestion sa kominote la. Mo retourn dan mo pozision avan mo termine. Se ke kan imam vini dan vandredi, li dir, "إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله." Answit, ziska li termine, eski nou pa bizin fer enn zefor, nou aprann sa khoutba la ki pe dir ladan? Koumsa nou kapav benefisie avek bann parol ki ena ladan, inshallah. Nou pou trouve ki sa trwa ayat Koran ki servi lor mimbar la, dan tou le trwa ayat Koran, ena enn lord komin. اتقوا الله. يا أيها الناس اتقوا ربكم. O lezidan, ena takwa pou zot Kreater. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. O bann ki ena iman, ena takwa pou Allah subhanahu wa ta'ala. E osi dan soura Ahzab, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. O bann ki ena iman, ena takwa pou Allah, inshallah. Nou pou explike semenn prosenn sa takwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou pou nou lir dan sa khoutba. Kan ena sa bann ayat Koran la, ki sa takwa la ve dir, inshallah azza wa jal. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.